Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. By skoalle is it altyd hiel drok mei heiten en memmen dy't de bern nei skoalle bringe. Soms kinne we der hast net iens troch. Mar dan fyn ik in plysjepak yn 'e ferklaaierskiste. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Tomke en Romke binne in plysje. Tomke sit achterop by Kornelia op 'e fyts. Romke sit foaryn it kuorke. Tomke giet nei skoalle, nei juf Klaske. Binne we der hast, Kornelia? Ja hear. Sjoch, dêr is de skoalle al. Wat is it dêr drok! Wat dogge dy minsken dêr allegear? Dat binne de heiten en de memmen en de pakes en de beppes. Dy bringe de bern nei juf Klaske. Dat doch ik ommers ek mei Tomke. Oh, no, ik fyn it mar domme minsken. Se stean midden op 'e dyk te praten. Dy auto kin der net iens del. Der is toch wol in stoepe? Hé, oan 'e kant, wy wolle der troch. Ja, oan 'e kant. Aanst komme jim noch ûnder de auto. Toch, ik kin net iens op it skoalplein komme mei de fyts. Kornelia en Romke bringe Tomke yn skoalle. Hy krijt in dikke tút fan Kornelia en in slikje fan Romke. Ik helje dy aanst wol wer op, Tomke. Mar lekker boartsje. Tomke wol graach mei de ferklaaikiste boartsje. Hy dûkt yn de kiste. Hielendal ûnderyn fynt er in plysjepak. Oh ja! En in echte plysjepet. Tomke lûkt it pak oan en set de pet op. Dan sjocht er yn de spegel. Ik bin plysje Tomke. En plysje Tomke is de baas. De baas oer juf Klaske en oer Kornelia en Romke en oer alle domme heiten en memmen op 'e dyk. Ynienen krijt Tomke in prachtich idee. Hiel stil siket er syn rêchtas út de bak mei fruittaskes. En dan ferstoppet er de grutte plysjepet en de plysjejas yn syn rêchsek. Sa, ik moat noch in pinne ha om te skriuwen. En papier. Op 'e tafel fan juf Klaske leit in pinne en in skriuwblokje. Ja. Dy kin er moai brûke. Ja. De pinne en it skriuwblokje ferdwine ek yn syn tas. Gau leit Tomke de rêchtas wer yn de bak. Sa, gjinien hat wat sjoen. It is tiid om nei hûs te gean, jonges en famkes. De heiten en memmen en pakes en beppes komme der alwer oan. Ferjit jim rêchtaskes net, hè? Hast moai boarte fan 'e moarn, Tomke. Jou my dyn rêchtas mar, hy liket sa swier. Nee, dat hoecht net, Kornelia. Ik bin al grut. Dy kin ik sels wol tille, hear. Kornelia en Tomke rinne nei de fyts. Romke stiet neist de fyts te wachtsjen. Tomke, hast it al sjoen? Al dy minsken stean wer midden op 'e dyk. Oh, sil ik se yn 'e kûten bite, Kornelia? Dan drave se wol fuort. Ho, nee, Romke. Dat dochsto net. Ik koe ek wol dat se wat oan de kant gongen. Ik kin der wer net del mei de fyts. Romke, ik ha in plan. Mar do moatst my helpe. Hastich docht Tomke syn rêchtas iepen. Hy lûkt de plysjejas derút en docht dy oan. Dan set er de grutte plysjepet op 'e kop fan Romke. De pet sakket him hast oer de earen. Hy nimt de pinne en it giele skriuwblokje en klear bin plysje Tomke en Romke. Tomke en Romke, wat dogge jim no? Wat moat dy pet op Romke syn kop en hoe komsto oan dy plysjejas? Elkenien begjint lûd te laitsjen. Plysje Romke giet foar in heit stean dy't midden op 'e dyk stiet mei syn fyts. Ik bin plysje! Plysje Romke en jo krije in bekeuring fan my. Dy is goed, in bekeuring. Wêrom krij ik in bekeuring, plysje Romke? Jo steane midden op 'e dyk te praten en wy kinne der net lâns. Astrid is jo plat, sa plat as in dûbeltsje. Tomke kribelet wat mei de pinne op in briefke. Hy jout it briefke oan de man. Hjir is de bekeuring. Sjonge, jonge, no, dit is net sa bêst. En as ik no ris netsjes op 'e stoepe stean gean, krij ik dan gjin bekeuring mear? Dat moat ik eefkes oan plysje Romke freegje. Nee, dan krije jo gjin bekeuring. Nou, dan gean ik mar gau op 'e stoepe stean. Hé, kom gau minsken, allegear fan de dyk. Dizze plysjeman hawwe grut gelyk. Wy moat ik net sa gefaarlik dwaan. Eefkes letter stean alle minsken kreas op 'e stoepe en is de dyk leech. En dat bliuwt ek sa. Want as se wer midden op 'e dyk steane, no, dan komme plysje Romke en Tomke wer yn aksje. En dat wolle de heiten en memmen en pakes en beppes net. Nee. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Twa. Twa. Hoefolle earen hasto? Twa. Hoefolle eagen hasto? Twa. Mar do hast mar ien noas. Spitich, mar it is net oars. Ja. Hoppa! Jûns sil der in nije oppas by Marieke oppasse. No, dêr hat se hielendal gjin sin oan. Dêrom betinke se allegear dingen om te soargjen dat er net wer komt. Au! Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. In nije oppas. Marieke har mem is net sa faak fuort. Mar as se alris in jûn op stap giet, dan komt Ingrid om op te passen. Dat giet al jierrenlang sa. Marieke fynt dat bêst. Se hat it altyd hiel gesellich mei Ingrid. Mar hjoed rint it oars. Ingrid kin hjoed net. Dus komt der in oaren. En dêr is Marieke net sa bliid mei. Stom. Ik moat om seis oere al thús wêze, want dan komt de oppas. Ingrid? Nee, dat is 'm krekt. In oaren. In man. In man? Wa is dat dan? Ja, wit ik net. Us mem sei dat ik him wol koe, mar ik ken hielendal gjin man. Miskien is it de meester wol. Fan skoalle. Dy kinst ommers wol. Ja, doch net sa flau, fansels net. Dy mocht wol gek wêze. No, no, freegje it jim mem dan. Us mem is al fuort. It feest is fan 'e middei al begûn en it duorret de hiele jûn en dan sit ik mei dy stomme man. Hat jim mem oars neat sein? Nee. Allinnich dat it in man wie en dat ik him wol koe en doe knypeage se hiel stom. Do silst it hiel leuk fine, sei se noch. Pff, leuk. Aanst fynt dy fint it ek noch leuk en dan komt er alle kearen. Dan mar soargje dat hy it net leuk fynt. Gewoan raar tsjin him dwaan. Dat er tinkt datsto in hiel raar bern bist. Ja, ja, goed idee. Ik, ik sis gewoan neat tsjin him. Of, of ik jou allinne mar rare antwurden. Sâlt yn 'e kofje. Ja. Mar hoe doch ik dat? Hy sil sels de sûker der wol yn dwaan. Gewoan sâlt yn de sûkerpot dwaan. Ja, wy kinne wol mear betinke. Giest mei? Pier en Marieke drave nei hûs. De klok slacht krekt fiif. Se ha noch in oere om te betinken hoe't se de nije oppas it libben sa soer mooglik meitsje kinne. Hjirre, de sepper fan de telefyzje. Wat wolst dermei? Bystopje? Of nee? Ik wit noch wat betters. Ik helje de batterijen derút. Ja, en de kranten goai ik ek fuort. Ik helje wol ien fan trije wiken lyn út it hok. Sil ik alle stekkers derút lûke? Dan dogge de skemerlampen it net. Of draai alle lampen derút. Noch better. Ja, en de kessens fan de bank. Hé, goai de bank fol klean, dan kin er allinne mar op in houten stoel sitte. Hast al sâlt yn de sûkerpot dien? Ja, gewoan troch troch de sûker hinne. Dan falt it net op. Soe er ek sjips ite en sa? Tink it wol. Behalve as it op is fansels. Wat bedoelst? As wy no soargje dat de pakken leech binne. Ja, goed idee. Wat sil der op syn noas sjen? Sjoch hjir, twa pûden. Foar ús elk ien. Lekker. Hey, wy litte yn beide pûden in lyts bytsje sitte. Wat restjes. Dat er tinkt dat der noch wat is. Ik, ik ha ek noch wol nepkots. En in hûnedrol. Fan plastic? Ja. Krekt echt. Ha wy jim mem ek alris mei skrikke litten? Ja. Dan lizze wy dat yn de keuken op 'e flier. Ik kin hast net mear op. Goai de rest mar oer de flier. Ja. En de poeder ek. Nu meitsje noch mear rotsoai. Moatst it fansels allegear wol wer oprêde foardat jim mem thús komt. Oh ja, stom. No, witst wat? Ik, ik lit it him allegear oprêde. Noch better. Ik, ik sis gewoan dat ús mem hastich fuort moast. En dat se sein hat dat hy it hûs wol efkes netsjes meitsje kin. Dy is goed. Dy fint komt hjir noait wer. Hoe let is it? Oeh, it is al seis oere. Hy kin hjir sa wêze. Bliuwst hjir noch efkes? Kinst him sjen. Oké, mar ik sis neat tsjin him, hear. Oh, hoecht ek net. Dêr sitst him ha. Oh, Pier, ik bin der senuwachtich fan. Kom mei. Wêrhinne? Nei de doar, hûn. Oh, hy stiet foar de doar. Oh, ik gean net allinnich. No, doch iepen. Ha, goeie. Dêr wie ik al. Hè? Pake? Jim binne der beide, sjoch ik. Mar Hè? Komt pake hjir op te passen? Ja, wat oars. Dat hie ik ôfpraat mei jim mem. Of, of hienen jim my net ferwachte? Uh, nee. Mem hie sein in man dy't wol koe. No, net in ferkeard wurd by. Jim, jim kenne my ommers. Ik sei noch tsjin jim mem, sis mar neat, want oars komt dy Pier ek noch en dan moat ik wer in ferhaal fertelle. Mar ik sjoch it, jim hienen my wol troch. En Pier jonge, hoe is it mei dy? Goed hear, mar ik moat dalik nei hûs. Gjin tiid foar in ferhaal dus? Nee. Ach, wat spitich no. Ik tink dat wy earst noch eefkes wat oprêde moatte. Ja, dat sil wol moatte. Oars komt pake hjir noait wer. Huh? No hoi! Ja. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker. De stekker. docht it net? Wêrom docht it no net mear? De stekker moat yn it stopkontakt, dan is it sa wer klear. Wat doe je? Ja. De stofsûger dy docht it net. Hy docht it net, hy docht it net. De stofsûger dy docht it net, wêrom wol er no net mear? De stekker moat yn stopkontakt, hopla yn it stopkontakt. De stekker moat yn stopkontakt, dan is it samar klear. Ien, twa, hup, de stekker, de stekker. Ien, twa, hup, dan is it samar klear. De stofsûger dy docht it net. Hy docht it net, hy docht it net. De stofsûger dy docht it net, wêrom wol er no net mear? De stekker moat yn stopkontakt, hopla yn it stopkontakt. De stekker moat yn stopkontakt, dan is it samar klear. Ien, twa, hup, de stekker, de stekker. Ien, twa, hup, dan is it samar klear. Ien, twa, hup, de stekker, de stekker. Ien, twa, hup, dan is it samar klear. Oh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.